Austatud kolleegid, siin ja seal pool ekraani me jätkame sarja Vene kultuur etüüdid mustades värvides. Ja täna on meil kuues vestlus sel teemal. Tuletan meelde, esimene oli probleemi püstitus, et miks Vene kultuuri ma käsitlen mustades värvides. See on seotud genotsiidisõjaga, mida Venema peab Ukrainas ja seda sõda muuseas õigustatakse ka Vene kultuuriga, Vene rahva huvidega ja tsitaatidega suurtest autoritest. On küsitud ja mind pidevalt üsna agressiivselt küsitakse, et miks ma nii teen, et Vene kultuuris on ju palju teisi asju. Ja me rääkisime, meil oli kolm vestlust Puškinist, et Puškinil, miks ma korjan seda mustust välja, aga mitte ei räägi sellest Puškinist kui suurest maailma mastaabi poeedist. Esiteks Puškinist kui maailma mastaabi poeedist ma olen juba rääkinud teistest sarjadest, aga ma räägin nendest niitidest või nendest jõujoontest, mis Vene kultuurist viisid selleni, kus praegu Vene kultuur on sõgavas mülkas. Ja need mustad laigud Vene kultuuris, neid tuleb välja tõsta, neid tuleb läbi analüüsida ja alles siis võib selle kultuuriga midagi jälle neutraalset või head juhtuda. Ma olen väitnud ja tahan väita ka veel kord, et Butša tapatalgud peavad olema Vene kultuuri pöördepunkt, nii-öelda nullpunkt. Nii nagu Saksa kultuuri jaoks oli Auschwitz. On väga, kuidas nüüd öelda, naiivne arvata, et pärast Auschwitzi võiksid olla seal Saksamaal konverentsid, kus räägitakse Beethoveni revolutsioonilisusest, Mozarti ülemaailmsest tähendusest, Goethe, jällegi universaalne vaim ja nii suurepärane poeet kui loodusteadlane, Schiller, vabadusvõitleja ja nii edasi. Ja mitte välja teha sellest, mis oli teise maailmasõja ajal. Nagu ütles Churchill, see, mis praegu toimub, on kuritegu, millel ei ole nime. Tegelikult see nimi oli, seda pakkus välja veel 1933. aastal Poola päritolu, ütleme, juudi Poola päritolu Ameerika jurist Rafael Lemkin, ja selle nimi on genotsiid. Ja see on täpselt see, mis praegu toimub Ukrainas. Ja praegu me räägime nendest asjadest, mis tõid selle genotsiidi. Muidugi mitte ainult kultuur, mitte ainult need suured kirjanikud, aga nemad ka. Ja kui seda saab läbi analüüsida, kindlasti mitte unustada, mitte liiga üldistada, aga seda peab silmas pidama ja pärast seda võib jälle võib-olla rääkida seal Tšaikovski pähklipurejast ja muuseas ka tema sõjalistest marssidest ja ka Dostojevski ei olnud sugugi ennekõike seal ksenofoobiline šovinist. Ehkki ta oli kindlasti seda, ja? Aga ta oli maailma mastaabi kirjanik. Aga vot praegu me räägime ksenofoobilisest šovinistist, Puškini imperialismist ja nii edasi. Ja niisiis, esimene oli meil sissejuhatav vestlus, siis
oli niimoodi läbisegi üks vestlus Puškinist, siis Vene liberalismist ja konservatiivismist ja siis jälle veel kaks vestlust Puškinist. Ehkki, kuna ma olen eluaeg, ütleme, mis tähendab eluaeg, üle 50 aasta tegelenud Puškiniga, siis ma võiksin jätkata Puškiniga veel ka edasi. Aga täna me, ma ei tea, võib-olla ainult alustame uue teemaga ja see on Vene messianism. See on tänase vestluse sisukord. Tegelikult tänapäevani nii ma vist, et isegi ei jõua. Ehkki, kui me räägime seda, mida ütles herra Putin ja millele ta viitas, siis me näeme väga selged jõujooned siin. Nii siis, kõigepealt me räägime selle, mis asja on missionism üldse, või siis Vene missionismi eellugu, Poola ja Saksa mõjud. No tegelikult peaks olema juudi Poola ja Saksa mõjud Vene missionismile. Siis Vene missionismi kaks aspekti, sakraalne ja sekulaarne, ning võib-olla ma täna ei jõuagi Piotr Tšadaevini, tema negatiivsem missionism. Sest lisaks sellele, et olemas Venemaal väga, Vene kultuuris väga tugev sellise positiivse missionismi on, et Venemaa on erakorraline, erakordne kultuur Venemaal, erakordne rahvas, erakordne missioon ja kõik peavad sellest eeskuju võtma. On ka negatiivne, et Venemaa on kõikide pahede pahe ja see on selleks, et see eeskuju teistele, et nii teha ei tohi. Ja suurt vahet ei ole. See on nagu rahvuslus paradoksaalses staadiumis, positiivses staadiumis, et meie rahvas on ohohoh, aga teine, et meie rahvas on no kõige-kõige kelfem. No või? Võib-olla ta ei ole kõige kehvem. Ei, kõige kehvem. Siin on oluline, et ta on kõige. Kas kõige parem või kõige kehvem. See on see, ma nimetan seda rahvuslust paradoksaalses faasis. Nii ka Venemaal on ka missioonus paradoksaalses saada. Nii. Millised on missionismi põhijooned ja eeltingimused? Ükski nendest, no ütleme, need esimesed punktid, mis mul on siin välja toodud, nad ei ole spetsiifilist missionismi jaoks, aga nad on olulised ja komponenti ilma selleta missionism ei kujune. Esimene on see, et ajalugu on universaalne protsess. See ei ole ainult missionuses. See oli täpselt nii ka marksismis, mis üldiselt ei ole missiaalik, ehkki me räägime hiljem ka marksismi missiaalusest. Nagu ütles Marx, ajalugu on selline protsess nagu looduses. Loodusteaduslik. Ja ajalugu võib olla sama täpne nagu loodusteadused. Seal on selged seadused, mis viivad arengu järgmisele etapile. Ja see on väga oluline, et ajalugu on suunatud protsess. Tavaliselt seda suunda nimetakse progressiks. Aga vahel see progress avaldub ennast regressina. No, nagu näiteks, kui me räägime marksismist, et pärast Rooma impeeriumi lagunemist Euroopas oli selge regress. Aga see oli progress. See on tüüpiline selliste teooriat. Kohe ma ütlen, missugune see omadus on. Aga oli ka progress, sest orjapidajaliku ühiskonnast mindi üle feodaalsele. Mis siis, et kõikides valdkondades oli regress, aga marksistlikus valdkondas oli progress. Ja nii, ajalugu on eesmärgistatud
protsess ja ta on universaalne. Et ei ole niimoodi, et Hiinas on ühed ühiskondlikud seadused, aga seal Peruus teised. Ei, see on universaalne. Ja kui on see protsess universaalne, siis on selge, et mõned riigid ja mõned ühiskonnad on teistes rohkem arenenud. Üldes see ei olnud ka, see ei ole isegi Marksi spetsiifika, täpselt samamoodi oli Hegelil. Nii. No võt, aga kui ajalugu on eesmärgistatud, siis ta on mõned rahvad, mis nagu liiguvad kiiremini selle eesmärgi poole. Ja see eesmärk on positiivne, nagu saate aru. Ütleme, selline negatiivne arusaamselis on praegu mõnedel ekoloogia, ekologistide ühiskondlikudes mudelis, et ja inimkond liigub küll kindlas suunas ja see suund on totaalne ekoloogiline katastroof. Ja mõned nii nimetatud arenenud suuna riigid on sellele katastroofi lähemalt kui need, mis on vähem arenenud. Nii. Teine kohustuslik element on antropomorfism. Et rahvast või rahvust või ka riiki käsitledakse kui sellist antropomorfset subjekti. Rahval on oma tahe, tal on oma eesmärk, tal on omad traditsioonid, mida ta peab kaitsma, tal on omad õigused, mitte üksnes inimõigused on olemas, aga rahvaõigused. Ja tihti peale, nagu Vene missiaanluses, ja eriti tugevalt, see on praegu Putini Venema, on see, et rahvaõigused on tähtsamad kui inimõigused. Nagu Putin otsaselt ütles, et jah, selline püha kohustus on ennast ohverdada rahva või riigi ees. See ei ole mingisugune individuaalne akt, et mina olen kangelane, olen ohverdan ennast. Ei, see on tema kohustus. Eile ma just vaatasin YouTube'ist värsket uudised, kuidas üks naine karjub lausa. Venemaal praegu väga palju karjutakse. Karjub kaamerasse. Mul on 4 poega. Need on kõik rindel. Ja kui tapavad ära, siis ma sünnitan uusi. Tädi on umbes kuskil 50 aasta vanne. Ma ei usu, et ta 4 tükki veel suudab sünnitada. Veel ta ütles, et tal on veel 2 tütart, aga ma ei tea, mis plaanid on tal tütartega. Aga kõik 4 poega on tal rindel ja ta on väga uhke. Tapetakse, okei. Nii. Rahval on oma missioon ajaloos. Tal on oma saatus ja oma eesmärk ja teatud kohustused teiste rahva suhtes. See on juba sellisel rahval, mis valib endale missioonliku staatuse. Sugi mitte kõik rahvad ei ole seotud missionismiga. Õnneks eestlastel seda häda ei ole. Ja tavaliselt selles missioonisel rahval peab olema messias, juht. Tuleb juht, kes nagu inimkond fokuseerub selles ühes rahvuses, mis on missiaanlik. Ja see rahvus fokuseerib ühes juhis. Et tema on nagu terve inimkonna päästja. Bukvaalselt sellistes terminites on räägitud Stalinist, Mao Zedongist ja ka Putinist, aga mitte viimasel ajal. Viimasel ajal tema nagu see missiaanlus, see sära kuidagi on kahvatanud. Nüüd ta rohkem räägib ohvrimeelsest.
Kui ma vaatan praegu Venemaa retoorikat, siis see väga meenutab Saksa retoorikat. Ja praegu oleme seal Saksamaal kuskil 44. aastal, kus see Herra Goebbels kuulutas, kas te tahate totaalset sõda? Ja rahvas karjus, jah, me tahame totaalset sõda. Ja nad said veel palju totaalsema, kui nad lootsid. Nii, võt missias. Ajalooliselt messianism, nagu juba see nimi ütleb, on tulnud juutidelt, piiblist, pühast kirjast. Ja võt see Mashiach, messias on Mashiach, see on, kes ta on. Võt siin, nagu alati juutidel, on eriarvamused, kes ta on. Üldiselt ta on kuningas, juudi rahva kuningas, kes päästab rahvast. Ja siin on oluline, et ta ei ole Jumal. Nogi mitte, ta on reaalne inimene, lihas ja lihaste verest koosneb ja ta juhib juudi rahvast, võt sellest kehvast seisus, mis ta praegu on orjusest, kuskile parema. See on huvitav, et Mooseselt, kes viis juute Egiptuse orjapõlvest, tema kohta kunagi ei öeldud, et ta on messias. Tema on ainult profet. Aga messias, et sellega on keeruline. Ja seal on erinevates liikumistes, on erinevad arusaamad, aga üldiselt messias võib olla juba praegu sündinud, aga ta peitub. Ja osa haside seal Jerusalemas selle nutumüüries nagu hüüavad messiast. Umbes, et aitab peitust mängida, tule välja. Ja nagu pakiline vajadus juba on saama. Ja kohe tuleb, nad väidavad. Mitu sajandit. Aga nii. Ja siis muidugi tulid. Esimene, kelle kohta hakati rääkima, aga ta ise seda ei väitnud, oli Shimon Bar Kokba. Tema juhtis ülestõusu roomlaste vastu. Ta ise väitis, et ta on ainult tähepoeg. See Kokba tähendab aramea keeles seda, ehkki tema nimi oli sarnane, aga mitte Kokba. Võt, tema on tähtepoeg ja tema päästab juudi rahvast roomlaste orjusest. Aga ei päästnud. Hoopis umbes veerand miljoni juute võttis osa tema ülestõusnud. Veerand miljoni umbes sai hukka. See on huvitav, et teda ja seal need löödi risti ja nii edasi. Aga tema ise suri teistmoodi teda nõõlas madu. Nii. Aga kes väitis, et ta on, no üldiselt väga palju messias oli Sabatai Tsevi. Ja miks ta on oluline, et temal oli teatud mõju ka Vene missiaanluse kujunemisele, aga läbi Poola missiaanlust. Ta juhtis samuti suurt liikumist. Nii Lähis-Idas kui enne kõik Euroopas, ka Poola territooriumil. Ja pärast seda, kui ta suri, siis tema jungrid, sabbatianid, osaliselt, tähendab suurem osa neist, läks tagasi judeismi. On suurepärane gravüür, mul kahjuks ei ole siin näidata, kuidas nad tulevad tagasi, kuidas neid lepituse mõttes prügeldatakse. et rohkem siukest jama ei ajaks. Nii, aga see on 17. sajand
Ja see on aeg, kus tekkis Poola missioonlus. Õigemini selle eeltingimused. Aga muidugi meie kontekstis Euroopas me teame, et Messias on tulnud juba. Ja Messias kreeka keeles on Kristos. Nii siis. Et Kristus on Messias. Ja ta on palju vängem kui need siin, sest tema on Jumal erinevalt nendest inimest. Ja tema kuningriik ei ole maine. Ja tema ei piirdu seal mingisugust juutide päästmisega. Tema päästab kogu maailma. Paar sõna Eesti sõnast Kristus. See on väga kihvt lugu tegelikult. Kristus. Sest et eesti keeles Kristus assotsieerub ristiga, ristiusk, ja, mida teistes keeltes ei ole. Kreeka keeles see ristimine, kui see, tähendab, see on kolm aspekti. Kristus, Messias, rist, tema surma, ta oli risti löödud, ja kolmas on ristimine kui rituaal. Vot see ristime ja Johannes risti on see, kes ristis. Johannes risti on mingit risti ei ole. Ta on kõikides teistes keeles Johannes Baptista. Kõikides teistes keeles välja arvatud Vene ja Eesti. Kus see, siin on teatud teoloogiline probleem tekib, et juba ristimise rituaali ajal kuidagi meenutakse seda risti ja risti surma, mis teistes keeltes ja kultuurides ei ole nii. Aga nüüd vaatame Poola missioonlust. Üldiselt Poola missioonlus, missionism polski, tekkis kahe ülestõusu vahel. 1830. aasta ülestõusu ja 63. aasta ülestõusu. Mõnemad ülestõusud olid veriselt tsaari, Vene tsaari vägede poolt maha surutud. Enne kõike see puudutas seda viimast. Nii, aga tegelikult olid sellised ettevalmistavad nähtused, ilmingud Poola kultuuris juba varem. Ja üks nendest kõige huvitavam on sarmatism. Sarmatism tekis 17. sajandil ja see idee oli sellest, et Poola aristokraatia, need magnaadid, ei ole poolakad. Ja? No, üldiselt üsna levinud muudel. Eesti aristokraatid olid ka saksad. Nii et, aga ainuke asi, et see poolakate puhul see oli puhas väljamõeldis. Et nad, võt see Rzecz Pospolita, Poola, Leedu, Iisriik, ja siis on oluline neil magnaatidel, et nad ei ole poolakad ega leedukad. Kes on need poolakad ja leedukad? Need on maamatsid, harimatud, räpased ja ebaviisakad. Mats on mats, tee mis tahad. Nendega ei ole midagi ühis. Siin on huvitav, et Venemaal oli selge vahe see, et aristokraatia rääkis prantsuse keelt. Ja seal, no, vähemalt seal pealinnades. Ja see, ma ei mäleta, kes see välismaalane, kes 18. sajandi lõpul käis Venemaal ja kirjutas, et seal Venemaal on kaks rahvast, venelased ja tatarlased.
venelased käivad euroopalikult riides ja räägivad prantsuse keelt, a tatarlased käivad ja räägivad ei tea mis keelt. Vot, nii. Aga poola aristokraatid rääkisid poola keelt, nagu ka need vatsid. Nii, aga kes nad siis on, kui nad ei ole poolakad? Aga nad on sarmaadid. No, tuletame meelde, kas olid sarmaadid. See oli selleks ajaks juba ammu välja surnud rahvas. Aga sarmaatidel oli nii-öelda pastuumne, väga muljetavaldav karjäär. Nad olid väljeldavalt mitme euroopaliku traditsiooni rajad. No, esiteks oli selline legend, et Avidius, kes elas, keegi vist saab sisse tulla, ma ei tea. Ja. Tere, aga... nii. Avidius, kes oli pagendatud põhja, kaugele, väga kaugele põhja, pära põrgusse, kus elavad ja karud ja hundid, Rumeeniasse. Ja no, isegi ma ütleks, Lõuna-Rumeenias. Ja, võt, et seal ta olevat ära õppinud kohaliku keelt ja kirjutanud poeme. Kohalik keel väidetavasti oli sarmaatide keel. Mingisugust tõendid sellele ei ole. Ja ta kirjutas terveid poeme selles keeles ja nüüd see poeetiline traditsioon taas sünnib 18. sajandil Venemaal. Võt, see. Ja veel 17. sajandil selles samas Rechpospolitas, seal Vilniuse lähedal, Miletis Matritski, meil oli temast juttu, esimese slaavi keelse grammatika autor, ta oli ka prosoodi autor. Ja kirjutas võt, heksameetris luuletuse, et sarmaatide, uue sarmaatide värsi esimesed värsijalad, tema nüüd paneb siis. See oli uus sarmaatia keel. Nii, see oli üks lugu sarmaatidest. Teine oli siis see, et poole aristokraatid on sarmaatid. Me tuleme selle juurde kohe tagasi. Aga kolmas on see, et kuningas Artur oli sarmaat. Ja võib-olla olete mõned teist näinud 2004. aasta filmi Kuningas Artur. Ja seal Artur ja tema rüütlid on sarmaadid. Ja mis seda tõendab? Mitte midagi. Aga see on nagu paljude sellist teooriaga. Aga proovi ümber lükata. Kuna me ei tea, kes olid need Artur ja tema rüütlid, siis miks mitte sarmaadid? Ja, no, tegelikult seal mõned väga haprad liinid sinna pole juba. Aga poola puhul nagu mitte mingid alust ei olnud. Lihtsalt nad otsustasid, et nad on sarmaadid. Ja käisid, võt, see on tüüpiline sarmaadi riietus. See mantel, mis tal on, see on župan. Seda võisid ainult aristokraatid kanda. Siis sarmaadi mõõg tal on ja üldse nagu selline päris hea maskeraad paar sajandit. Kahjuks nad ei õppinud ära sarmaadi keelt. Ei saanud ära õppida, sest me ei tea midagi selle keel. No me teame, et see on nagu Iraani keelti rühmast, aga nagu mingit tekste ei ole säilinud, isegi Avidiuse luuled ei ole säilinud. No võt, aga sarmaadid ei ole lihtsalt inimesed, nad on mis nad on? Neil on väga oluline missioon, millest täpselt see seisneb, ei olnud teada. No, üldiselt see seisnes siis poola õukond, poola aristokraadi, kus juures Poolas oli selline aristokraatlik vabariik. See oli võib-olla kõige peenem riik Euroopas, nüüd kommetamine. Mitte riik, aga see õukond.
Kusjuures Poola džentelmenis siiamaani suudlevad daamidele kätt. Igal pool mujal selline seksism on keelatud, aga Poolas siiamaani, no mis on siiamaani, veerand sajandit tagasi, kui ma viimati Poolas käisin, ei, ma käisin ka hiljem, aga ei täheldanud hiljem, aga siis oli, no tegelikult, kui ma viimastel korral käisin, ma aristokraatidega ei suhelnud, aga kus üles Poolas see on, olen siiamaani, Poola aristokraatial 19. hiljem oli selline spetsiifika, mida peaaegu kusagil enam ei olnud, ainult Gruusias veel, et aristokraatid olid haritlased. Sest igal pool mujal aristokraatlid tegelesid aristokraatlikete asjadega, käisid jahil, tapsid seal teine teist, käisid sõjas, ja need on aristokraatlikud tegemised. Aga kuna Poolal ja Gruusial ei olnud oma riiki, siis aristokraatid leidsid endale väljakutse teadustes ja kunstides. Nii, nagu näiteks pärast seda, kui Briti impeerium lagunes, Briti aristokraatid hakkasid suurt huvi tundma nende valdmed. Mõned muidugi ka palju varem. Okei, nii. No vaat, siis need kaks ülestõusu. Väga veriselt maha surutud ja siis see nende missiaanlus väljendus enne kõike luules ja kõige eesotsas on muidugi Adam Mickiewicz siin, see on suur maal Polonia. Ja taga on, tema taga on ka väljapaistev luuletaja Julius Slavatski. Žigmundi prekonna nimi oli kadus ära. See on, kui teha copy-paste, siis vahel see pasteib tükikese. Nii, küll, ma ei mäleta, kes see Žigmund oli. Aga no vaad, aga ühelt poolt nagu Mickiewicz ja teiselt poolt Chopin. Need on Poola missiaanluse kõige tähtsamad. Nii, see siin on väga oluline missiaanluse väga oluline komponent. On selline alaväärsuskompleksi kompenseerimine. Meil ei ole oma riiki, kuid meie oleme kõige parem rahvas. Ja võt, et mis mõttes Poola on? See on kristluse kants, see on vabaduse varjupaik ja Euroopa viljaid, see on mõeldud rohkem sellist spirituaalsest. Meil on kõige vaimsemad. Kõige vaimsemad, kõige religioossemad ja kõige vabameelsemad. No viitab, et Poola missiaanluses ei olnud juhi, selle ühe juhi kompleksid, mis oli, mis on väga oluline Venemaal. No võt, nii siis, Poola missiaanlus suri kuskil pärast teise ülestõusu mahasurumist ja pärast sellest suurt ei mäletanud. Aga mäletas näiteks Dmitri Mirjaškovski, vene poet, me temast oleme rääkinud, tema ja sina ja tema abikaasa sina ida Hippius, Hippius, ta ise kirjutas küll Hippius, aga me ei usu teda, me teame, et peab olema Hippius. Nemad sellised tulipõhised antikommunistid põgenesid bolševikudest Poolasse ja pärast seda, te teate, Vene kodusõja ja Vene, Nõukogude Vene ja Poola sõda, kui Vene armee suures ülekaalus juba tuli Varsavi alla ja oli selge, et nüüd Varsavi langeb,
siis juhtus see, mida Poola historiografias nimetakse ime Visla kaldal. Venelased said, bolshevikud said haledalt lüüa ja põgenesid mitu sada kilometrit itta. Ma ei hakka praegu rääkima sellest imest, ma olen vist sellest enne rääkinud, aga see oli väga muljet avaldav idee. Ja siis Mirškovski ja Hippius said audientsi Marsal Pilsudskilt ja nõudsid, et Poola jätkaks pealetungi ja vabastaks ka Venema. Sest Poola on missiaanlik riik, missiaanlik rahvas ja tal on kohustus terve maailma ees vabastada Venemaad. Pilsudski arvas, et tal ei ole seda kohustust. Ja hoopis sõlmis bolshevikudega rahu. Ja see oli Mirškovski jaoks suur selle idee hävitamine, et Poola rahvas vabatahtlikult loobas oma missiaanlikust rollist. Nüüd me paneme tähele, et missiaanlikud ideed ei teki suurtes riikides, välja arvatud Venema. Aga võt, ja tihti peale ta on seotud selliste teatud rahvuslikude kompleksidega. Võib-olla peale Poola ja Portugali misjonismi on veel terve rida. Ma valisin praegu Portugali oma, sest see on võib-olla kõige huvitav või kõige kihvtiv. Selle taas elustaja oli Portugali väljapaistev luuletaja Fernando Pessoa. Müstik, vabamüürlane ja üldse talle meeldisid kõik salaühingud, kui Portugali valitsus keelas ära vabamüürlust ja teised salaühingud, ta ütles, et kirjutas, et tal on häbi olla portugaallane. Häbi olla portugaallane. Aga ja tema, tema religioon on sebastianism. Mis asja on sebastianism? Sebastian esimene, nagu te näete, väga lühikest aega oli Portugali kuningas, teda nimetati ka lapskuningas, oli kõigis mõttes särafisiksus. Suurepäraselt haritud ja nii edasi. Paraku ta oli liiga hästi haritud. Ja ta, ma ei tea, kui palju teda mõjutas Cervantese Don Quixote, aga ta oli just nimelt see Don Quixote. Ja ta otsustas, et no teate, kuidas Don Quixote see tahtis lahendada pühade paikade ja Kristuse haua küsimus. Valitsused teevad valesti, sõdivad mingisuguste armeedega, aga on vaja ja kokku panna paar tosinat randrüütleid ja nemad teevad asja ära. Umbes niimoodi, no muidugi ta see Sebastian otsustas jällegi, et risti sõjad on ju ammu juba mitu sajandit läbi ja aga probleemi on pühad paigad Palestiinas ja meie issanda Jeesuse Kristuse haud on ikkagi moslemite käes. Ja nüüd me seda vabastame. Ja ta maandus oma armeega, seal vist oli kuskil 25-30 tuhat meest. Ja läks siis, kus Marokko territooriumil randus. Ja siis läks vabastama Palestiinat. Paraku ta Marokkast edasi ei jõudnud. See, ma läks meelest ära, mis selle koha nimi on, aga seal lahing läks ajalukud nagu kolme kuninga lahingus. Üks oli kristlik kuningas, teine oli Marokko kuningas ja üks oli veel moslemi kuningas.
ja kõik kristlased said surma. Aga kas arvatud, ei võt, tema ei saanud surma, tema haihtus. Tema laipa ei suutnud leida. Ja siis, et olete meelde see messiase omadused, ja? Ta on varjatud. Ta ei saanud surma, ta varjab ennast. Ja varjab ennast kuni 20. sajandini. Need semestianismi. See ei olnud selline juhtiv suund Portugali kultuuris. Kuid juba see, et Pessoa oli üks nende eestvedajad, on, no, tähendab, et see ei ole suugi marginaalne nähtus. Ja siin on see kuningas. Nii, Kaabuga on Pessoa, aga Rüüs on kuningas, mitte aega segamini. Nii. Venemessiaanus tekis kui selline enam vähem formuleeritud doktriin, ehkki ta ei ole kusagil väga selgelt formuleeritud, aga ikka alles 19. sajandil. Kuid sellel on eellugu ja üks oluline komponent, mida tuletati meelde 19. sajandil ja mida ei mäletatud 18. ja isegi 17. sajandi teisel poolel, on see kontseptsioon, et Moskva on kolmas Rooma. Võib lugeda, no, põhiliselt publitsistidel, mitte ajaloolastel, et Venemaa alati arvas ennast, et on kolmas Rooma. Ei arvanud. Isegi kui see kontseptsioon tekis, siis keegi seda ei uskunud. Peaaegu keegi. Aga seda hakati uskuma 19. sajandil. Nii siis, et Moskva on kolmas Rooma, tuleme selle juurde, siis veel, et võt, nagu Rzecz Pospolita oli Kristuse kants, siis Venemaa on õigeusu kants. Ja tal on kohustus seda õigeusu mitte üksnes kaitsta, aga levitada. Mis tähendab usu levitamine? Üldiselt Vene õigeusul ei ole misjonäärlust. Ütleme, peaaegu ei ole. Ütleme, 20. sajandi lõpus tekis, aga väga marginaalne. Olid erandid, nagu Permis Stefan, kes lõi komidele tähestiku, väga kifti, kasutas Süüria tähtines. Nii siis komid olid esimene soome-ugri rahvas väljaspool Vene impeeriumi sees, kellel oli oma tähestik. Nii, võtta, tema oli missionär. No aga samas, mis tähendab missionär? Missionär oli, no ma ei tea, nagu Kenneth Lee Pike, protestantlik missionär. Kuskil lange varjuga saarele, kus elavad inimesööjad ja hakkab seal õpetama evangeeliumi, et pelgib piibli. See on muidugi utreeritud. Aga need on missionärid, nad lähevad paganate juurde. Aga Vene õigeusu missionärid tegutsevad selles territooriumis, mis kaitsevad Vene väed. Ja ütleme ka teistes kohtades. Siberis, Hiinas, aga pärast muidugi tekisid ka missionärid Hiinas ja Jaapanis, aga see on juba palju ilisem. No võt, kuidas siis seda õigeusu levitakse? No selge, kuidas sõjaväega. See kõige kindlam värk. Ratsaväge ees, pap taga. Umbes nagu praegu Ukrainas, aga ups, Ukraina juba on õigeusklik maa. Nii, aga seal on spetsiifis nagu Moskva. Ja siis tekis 19. sajandil selline väga kummaline konstruktsioon nagu Vene Jumal. No, üldiselt sellised väljendid on teistes, kui Itaalia meeskond lööb värava jalgpallis, siis Jumal on etaalane. Aga see Vene
Jumal on kuitenkin seotettu Venäjän sõjaväelisten etusammutega. Ja Puškini mustantittas, että kuidas me võitsime prantslasi, et kto же nam pomog? Барклай, зима или русский бог. Барклай, да то ли, тальф, вы, вене юмал. Вот, ага. Седа и вэтут, мудыги, эрити тысисельт. Я Пушкин и сыбар Вяземский, кэс вяка ярмастант вене рахвуслуст. Кирюттас пикалуратусе вене, миле ними онки вене юмал. Et sellud, kõik need räpased tänavad, kõrtsid, joodikud, suured tagumikud, tal ei ole tagumik, tal on räägem sõna, ja rippuvad rinnad, need see on kõik Vene jumal. Sõike vastik värk. Aga sellegi poolest, see konseptsioon on. Ja tekkis Napoleoni sõdade ajal, võib-olla isegi natuke varem, aga pärast juba Dostojevskilt on tõsiselt mainitav. Ja võt, siin on ka Vene maamissioon. Milles ta seisneb? Siin on nagu arvamused lähmat lahu. Üks variant, mida esitab Tšadaev ja mis hiljem oli oluline nii Vladimir Solovjovile ja Blokile, et Venemaa missioon ei ole ekspansioon, vaid kilp. Venemaa kaitseb Euroopat, kelle eest? Tatarlaste eest, aga Solovjovile ka müstiline, nagu, mitte ainult mongolid, aga hiinlased kohe trügivad Euroopasse. Ja nii edasi, et missioon on kaitsta. Aga kui sajandi viimasel kolmandikul oli Balkani sõjad, siis missioon oli selgelt, et vabastada türklastest slaavi ja mingil määral ka teised õigeusu rahvad, nagu rumeenlased ja kreeklased. Et see on Vene missioon, mida täidab sõjavägi, aga idee ei ole sõjaväest, idee on nagu kõik kõrgemast. Me päästame kristlikud rahvad. Nii, nüüd kerime tagasi ja räägime sellest Moskva kolmas, ideest Moskva kolmas Rooma selle eellugu. Nii. Kiivi mitropoliit Hilarius või Hilarius tegi jutluse, mille nimi on siis sõna seadusest ja õndsusest. Ma ei tea, miks mul tal igaks juuks veel ka inglise keeles on, et teaksite. Ja Sova zakoni ei pogadati. Ja kes oli Hilarius, päris selge ei ole. No, selline levinum arusaam on see, et ta oli ikkagi Byzantsist pärit. Aga igal juhul ta oli esimene Kiievi metropoliit ja võib-olla oli ka slaavi päritalu. Igal juhul kirjutas kirikus slaavi keeles. Ja ta pöördub Vladimir Püha Hauale ja mis on selle jutluse põhiidee? On see, et Venemaa, a Venemaa on Kiievi Venemaa, on uus riik, mis on risti usu kants
ja bestia. See on üsna keeruline konstruktsioon. Ja teate, et Abrahamil ei olnud lapsi. Ja te teate, et Abrahamil oli lapsed. Abrahamil ei olnud lapsi kuni 90 plus aastane. Ja sama vana oli ta abikaasa Saara. Ta oli 90 aastat vana, aga ta oli nii ilus, et Abraham igaks juuks ütles, et see on tema õde, aga mitte naine, sest muidu kartis, et farao võtab ta endale ja tapab Abraham ära. Aga kui ta on õde, siis lihtsalt võtab endale ja ei tapa. Nii, võt selline Sarav Kaunitar, 90-aastane. Ja siis nemad on seal kuskil kõrbes, meil on telk. Ja siis tulevad kolm rändurit. Mis kolm rändurit, mis on tegelikult kolm ainus Jumal. Ja Abraham võtab need ilusti vastu, küsib kuhu te lähete. Väike missioon, tapame kõik inimesed Sodomas ja Gomorras ära. Siis nad natuke seal kauplevad, aga meid huvitab teine asi. Ja siis need rändurit ütlevad, et sinus saab suure rahva isa. Ja Sara, kes kuulis telkis seda pealt, hakkas naerma. Ja piibli jutluste ütleb üldiselt, tol ajal ja ka praegu paljudel rahvastel, kui naer on agressiivsuse ilming. Nii et eriti kui te rändate kuskilt. Moslemi maadad väga ettevaatlikult naerge, kellegi näe, siis võtavad enda, võivad võtta seda solonguna. Nii, aga siis see piibli jutluste, aga me teame, kes oli piibli jutluste Jumal. Ja paneb sulgudes märguse, et see oli hea naer. Ja siis see, Abraham ütlevad, see natuke vana juba ja tal ei ole enam seda tava pärast naise omanist. Menstruatsiooni enam ei ole. Ta ütleb seda tavapärane naise. Seda tal ei ole. Ja see Jumal ütleb, et come on. Sina mulle hakkad õpetama, mis juhtub ja mis ei juhtu. Nii, aga edasi asja läheb päris huvitavaks. Abraham kõigepealt vaatab, kontrollib oma ütleme fertiilsust orjatarile Hagariga. Vaatab, kas kõlbab või midagi mehe nõimita. Ja selgus, et ja kõlbab. Ja siis ja sünnitab Ismaeli, kes on kõikide araablaste esisa. Ja kui te vaata seal Euroopa allikad kuskil veel 18, ka 19 sajand, araablasi ja tihti kõike moslemeid nimetati ismailiitideks. Mitte ära segada islamissektiga ismailiidid. Need on hoopis midagi muud. Ja, aga nii siis. Ismaeli läks hästi ja siis ta läks juba Sara juurde ja Sara sünnitas talle Iisakut. Nii, ja nüüd mida ütleb see Hilarius? Et Bütsants oli nagu Hagar, aga see Venema, seda Kiivi Venema, on nagu Saara. On olemas Vana Testament, see on sõna seadusest. Vana Testament on seadus, aga Uus Testament on õndsus. Ja see on Iisak õndsuse laps ja Vana Testamenti Mooses, Uue Testamenti Kristus. Ja see on sulle, ütleb ta Jaroslav Targale. See on sulle teadmiseks, et Bütsants on see Vana Testamenti, see on nagu Hagar, Orion, aga Kiivi Venema on õndsuse maa. Ja vast ristitu. Kes need olid? 100 aastat tagasi oles ristitud ja ka suugi mitte kõik. Aga just nimelt, et nad on vast ristitud, nad on pühad sellepärast. Eriti.
see on väidetav. Kujund sellest Hilariosest, mis on tehtud muidugi sajandeid hiljem. Preподобный Hilari on Kievski. Nii. Järgmine samm sellest Vene messiaanlusest on seotud konseptiga püha Venema, püha Rus. Ja selle kontseptsiooni esitas samuti kreeklane. Vot selle kohta me teame täpselt, et ta on kreeklane. Ta oli Maksim Kreeklane, Tribolis, Mihail Tribolis, Mihail Tribolis oli tema nimi, 16. sajandi, õpetatud mõnk, õppis erinevates Euroopa ülikoolid, no Itaalia ülikoolides, aga aatoselt pärit, nagu Itaalia ülikoolid loomulikult katoliiklikud, aga nii siis Itaaliast oli katoliiklane, pärast tuli tagasi aatose saarele ja siis teda saadeti Moskoviasse, et seal oli vaja siis filoloogilist tööd teha, raamatuid parandada. Et parandada kirjavigused, vaata, kuidas on tõlgitud, üks oli nii edasi. No, nagu ta sattus Venemale, Venemal tema tagasi pääsu ei ole. Ta mitu korda palus, et ta lubatakse tagasi, aga ei lubatud, hoopis pandi kloostrisse vangi. Samas ta kõik said temast väga peeti lugu. Ja, väga peeti lugu, aga võt välja ei saa. Ta võis seal töötada, talle lubati seal terve koolkonda rajada. Aga ma ei mäleta, kes bajaaridest oli, kes lõpuks seletas talle. Siin oled tark mees. Oled näinud siin meil igasuguseid asju. Ja nüüd lähed välismaale ja räägid nendest. Ja, nagu praegus Venemas, hakkad levitama feike. Aga tema pakkuski sellist kontseptsiooni, et Venema on pühava. Üldiselt kristlikus traditsioonis, püha Augustiinasest, on kontseptsioon kahest maast, kahest riigist, kahest maast, kahest linnast. Üks on tema kuulus traktaat De Civitate Dei, Jumala riigist või linnast, Civitas võib olla nii mõlemad. See on olemas paralleelselt kaks reaalsust. Et taevas ei ole üksnes Jumala koda, aga seal taeval on riik. Ja see oli väga võimas traditsioon ja müstikutel veel 19. sajandi esimesel poolel välja paistav inglise luulete ja müstik William Blake astudes oma maja uksest välja, räpasele Londoni tänavale, tõstis pilku üles ja nägi taevast Jerusalemma. Nii, aga see taevariik on tegelikult, et tavaliselt see on taevane Jerusalem. Kristuse kreisriik ja nii edasi. Nii, ja muidugi, ega Maksim Kreekne ei öelnud, et see on taevariik. Aga Vene maa on kõige lähedasem sellele taevasele riigile. Ja nüüd on selline küsimus. Ja pühast Venemast me veel räägime natuke hiljem seoses Tütšiga, aga seda pilti võiks meelde, et see on püha Venema, nagu seal Kristus ja värtid ja teiselt poolt talupojad. Ei mingisugust ülikuid, tsaare, midagi ei ole. Nii. No.
kui Venemaa on püha maas, siis oli kaks süžeet valida. Esimene oli loomulikult see, et Venemaa on uus Israel. Ja Moskva on uus Jerusalem. See on Moskva lähedal uus Jerusalem. Uus Jerusalema klooster, mida rajati 17. sajandil, kui valitses see paradigma või juhti paradigma, et Venema on uus Israel, uus Jerusalem. Gulagi ajal see oli loomulikult, nagu paljud teised kloostrid, oli koonduslaager. No, kõige kuulsam laager oli Salavki saartel, aga see uus Jerusalem oli ka päris tunta ja seal mõnda aega viibis Solženitsõn. See oli patriarh Nikoni ajal. No, üldiselt see Jerusalem ei olnud ainuke variant. Seal praegu vist Gruusia territoorium. Igatahes Kaukaased rajati uus Aatos, Novi Afon. Aga siin on, no, te näete paralleele seal. Ameerika Ühendriikides on palju linnu, mille nimi on uus midagi. Ja, mingi Euroopa linn. Võigi on uus Arleaan olemas. New Orleans, aga see on nagu prantsuse linn. Aga ülejäänud on tavaliselt inglise linnad. No välja arvatud, seal on paar uus Peterburi, mõned uued Moskvad ja nii edasi. Aga üldiselt, jah, mida see tähendab? Et see on selline koloniaalne semiootika. Et see uus maa, mida me praegu võtame omaks, et teda me kodustame. Et muidugi York, me teame, et on seal kuskil Inglismaal, aga see uus York, mille eelmine nimi oli uus Amsterdam, nagu te teate. Ja, nüüd on selline rajoon seal. Nii, aga Venema koloniseeris ise ennast. Ja nimetused ei tulnud Vene teistest linnadest, vaid pühast kirjast või sellisest kristlikust traditsioonist. Sest et, tuletame meeldis, on püha maa. Ta ei saa, ütleme, seal Moskva lähedal ei saa rajada uus Moskva. Aga uus Jerusalem, palun. Ja neid oli lõpuks ka kolmas Rooma. See oli varem. See on 15. sajand, 15-16. sajand, kui eelviimane Rüriki soost tsaar Vasili III ka otsis oma riigile mingisugust eesmärki ja siis Petseri, aga mitte meie Petseri. Vot Petserid olid ka mitu. Petseri kloostri mung Filafei, mung Starets. Ma ei hakka seletama, mis see Starets on. See on spetsiifiline munkluse liik, nimelt Vene õigeusus. Võib-olla natuke ka Aatose kloostris. Tema pakkus kolmanda Rooma kontseptsiooni. Et sina, tsaar, ta kasutab siin sõna tsaar, ehkki see ei olnud ametlik tiitel. Ei ole tavaline valitse. Ja Venema ei ole tavaline riik. See on Rooma. Ja see on kolmas Rooma. Esimene, kaks Rooma on langenud, kolmas püsib
aga neljandat ei tule. Nii, esimene Rooma on see Rooma, mis on Itaalias. Miks ta langes? Sellepärast, et oli paganlik. Ja paganat teda vallutas. Teine Rooma oli kristlik. Teine Rooma on Byzants. Aga miks ta... Miks tema langes? Sellepärast, et tegi uunjad katoliiklastega. Reetis õige usu. Aga, ja no võt, tegi uunjad katoliiklastega ja ole lahke. Türklased kohe valutasid. Tegid uunjad tehti spetsiaalselt selleks, et kristlikud, see oli Byzantsi Basileuse viimane, selline appikarja, et okei, teeme uunjad Roomaga, aga teie selle eest tulge meile appi. Need Euroopa valitsajad ütlesid, et teeme uunjad küll, aga appi ei tule. Tee edasi, kuidas tahad. Nii. No pealegi, Byzants oli selleks ajaks, see Konstantinoop oli mitu korda rüüstatud nimelt eurooplaste poolt. Ristisõdijate poolt. Ta oli peaaegu rohkem, et Itaalia linn, seal olid Genoa ja Veneetsia suured kvartalid. No võt, Vasili kolmas, me ei tea, kuidas reageeris. Võib-olla me teame, et kuidas ta reageeris, mitte kuidagi sellele. See ei olnud ametlik positsioon. Aga tema poeg, Ivan Vasiljevich, viimane Rüriki soost, Vene tsaar ja samas esimene, kes võttis tsaar riigi tiitli ametlikult, tema juba oli selle kontseptsiooni suhtes palju entusiastlikum. Ehkki see ei olnud kunagi tal ametlik kontseptsioon. Nii siis ta oli tsaar. Tsaar tähendab Caesar. See tähendab, et Venema ei ole kuningriik, aga on impeerium. Ja see on väga oluline vahe. Milles see vahe seisneb, me räägime ükskord hiljem. Aga Peeter esimene sai selles semantikas suurepäraselt aru ja arvas, et see tsaar ei ole piisavalt selge eurooplastule, et ta on tegemist on impeeriaga, aga ja ta nimetas ennast imperaatoriks, mis eesti keeles on millegi pärast keiser. Aga keiser on kaiser, see tähendab kuningas, aga mitte. Muidugi, ei, kaiser on muidugi ka Caesar. Ja, aga igal juhul Peeter kulutas ennast imperaatoriks ja riiki imperiumiks. Sellel olid väga olulised tagajärjed ka misjonismi seisukohal. Nii. Bolshevikud oli kaks. Kaks lähtet. Üks, selline, mida rohkem rõhuti, oli kommunism. Kommunism on saksa õpetus. Ja teine oli vene, võt selline, misjaanlik idee. Nii siis. Bolshevikud lähtusid sellest, see on kommunistlik õpetus, et see on universaalne, kommunism oligi universaalne, ja see on universaalne nii õpetusena, nii siis kommunism on õpetus, aga samas on inimkonna arengu viimanes faas. Ja kommunism õpetusena õpetab, kuidas seda faasi üles ehitada. Siin oli muidugi probleem, millele juhtisid tähelepanu britti marksistid.
Marksi õpetuses oli kaks omavahel karjuvas vastuolus komponenti. Üks oli ühiskonna õpetus, tähendab, majandusõpetus ja ühiskonna õpetus kokku. Ja teine on revolutsioon. See majandus ja ühiskonna õpetus räägib sellest, et kuidas objektiivselt ühed formatsioonid vahelduvad teistega ja nii edasi. Ja see on väga oluline on see, et need seadused, nagu ütleb Marx, ei lähe läbi inimese pead. Sest nad ei sõltu inimese tahtes. Ei ole nii, et see oli nõukaajal selline dissidente hulgas levinud nali, et loosung selle Rooma impeeriumis edasi feodaalse ühiskonna poole. Ja, võt, ei ole see sellist asja, et nüüd teeme revolutsiooni kukkud ära ja tekitame see feodaalse ühiskond. Ei, feodaalne ühiskond tuleb loomulikult kasvamalja. Nii. Okei, okay, ütlevad briti marksistid, aga mille on siis revolutsioon, kui see tuleb iseenesest. Ja kogu seda Marx ja Engelsi revolutsioonilist tegevust, nad nimetasid seltsi, et see on selts kuuvarjutuse abistamise asjus. Et kuuvarjutus muidugi tuleb, aga seda tulevad inimestel tuleb ka natuke tagant tõugata, siis ta tuleb paremini. Võt, see on see revolutsioonide kommunism. Nii, aga nii siis kommunism on universaalne, aga siin bolševikudel on järgmine on oluline erinevus Marxist ja Engelsest. Marx ja Engels arvasid, et kommunism tuleb kõige arenemast riigist ja siis levib üle maailma. Üle maailmne revolutsioon. Ja mis riigist ta tuleb? No kõige arenemast riigist. Mis on kõige arenemast? No, loll küsimus, Saksamaa muidugi. Ja, no miks? No, me ei oleme sakslased. Mitte Inglismaal, kus Engelsil oli vähemalt üks tehas. Engels oli väga rikas mees ja kogu seda revolutsiooni, nagu ka paljud teised väga rikkad inimesed on sponsoreeris. Ja Marxi. Marxi on rikas. Nii. Aga Lenin ütleb, et kommunism ja see kommunistlik revolutsioon on võimalik, ütleb, ühes eraldi võetus riigis. Vadnoi отдельно взятой стране. Ja see üks eraldi võetud riik on Venemaa. See esiteks ühes eraldi võetus riigis ja teiseks Marxil oli kirjavahetus selle Vene sotsiaaldemokraatidega, et ta oli väga skeptiline Venemaa suhtes. Venemaa on vähe arenenud ja nii edasi. See seal nagu selle marxismil ei ole eriti pinnast, aga vot Lenin ütleb. Ja see on bolševismi väga. Et see kommunismi lipulaev, laevastaatus, nagu Venemaa võttis üle sakslastelt. Ja saksa kommunistid ei olnud selle üle väga rõõmsad. Aga siiski, kui see revolutsioon toimus ja hakkasid üles ehitama kommunistliku paradiisi Venemaal, siis ka saksa kommunistid osalesid selle. Enamus neist lõpetas gulagis. Aga nii. Venemaal kui kommunismi ehitavas riigis on kohustused teiste riikide, rahvaste ja kogu maailma suhtes. Maailm liigub kommunismi poole, aga Venemaa on see, mis juhib kõike teisi sinna suunas. Nii, mäletada see messiaanuse idee, see püramiidi on olemas maailma protsess, objektiivne ja siis on olemas üks rahvas, kes seda erati juhib ja siis on olemas seal messias, kes juhib ka seda rahvast. Võt, Lenin ajal siin ei olnud juttu ühest juhist, aga oli see, mida ta nimetas nii, see on kirjussüsteemist Venemaal pärast revolutsiooni, nagu kõige progressiivsem ja kõige teadlikum on tööliste klass, aga tööliste klass ei ole ka piisavalt
avangardne, tal peab olema kommunistlik partei. Ja Lenin üsna, veel enne revolutsiooni üsna küüniliselt kirjutas, et kommunismi ideed ei tulene töölisliikumisest. Töölised parimal juhul, kirjutab ta, võivad jõuda trade unionismini, ametühinguteni. Mis on ametühingud? Hakkavad palka nõudma ei saa. Aga meil ei ole vaja, et nad nõuaksid palka. Neil on vaja, et nad oleksid idealistlikud võitlejad. Nii, ja üsna küüniliselt Lenin kirjutab otseselt, et kes need on siis kommunistliku partei liikmed, need ideoloogid, kes seda töölisklassile sisaldavad. Need on kodanlased. Buržua. Nagu Lenin ise. Ta ei olnud kordagi ei teinud füüsilist tööd. No pole siis, kui teda asutama saadeti Siberisse. Mis füüsilist tööd ta tegi seal? Vist käis jahil. Üsna vabad tingimused. Nii. Ja võtta see, mis jäänud. Bolshevikudel alguses ei olnud selle üle ühe juhi ideed. Aga see ideestiku loogika lõpuks nõudis ka seda. Nii. Siin aeg lendab väga kiiresti. Siin ma tahaks juhtida tähelepanu olulistele erinevustele Saksa ja Vene kommunismi vahel. Ma praegu ei leidnud internetis, aga on küll selline raamat, Saksa kommunism, selline antoloogia, ja esimene peatükk on Schlaraffenlandist. Need on sellist laisat affidemaa. See on utoopia. See, kus Eesti folkloris on vist, mis pudrud ja kiiselid? Pudrumäed ja mis oli? Kuidas? Piimajõed ja pudrumäed. No ja, vaene rahvas. Sakslastel on pudrudsel kas on singid ja vorstid. Ja see need laisad affid, mis on kõik nagu inimesed, seal lamavad ja singid, nad isegi ei tõmba, need singid ja vorstid ise kukkuvad suhu. Ja see on Saksa mingisugune rahvuslik, mingisugune stereotüüp, mis aitas kommunistlikud ideede levida. Sest kommunism on küllusema. Majandus muud kui areneb, elama hakkame järjest paremini, kapitalismi ajal paremini kui feodalismi ajal. Ja siis kommunismi ajal päris hästi. See on küllus, seal totaalne õiglus, heaolu ja puudub võõrandumine. Hilisem Marx enam võõrandumisest ei rääkinud, aga varajastest töödest, siis et see on, võõrandumine on kapitalistliku sellise, ütleme, antroposotsioloogia põhiline omadus, et inimene on võõrandatud oma tööst, oma tööviljadest ja lõpuks siis endast. Ja võt, ka kommunism seda ületab, et see on vendlus. Kui me vaatame nüüd 20. aastate kirjandust, see ei ole partei teooria. Teooria oli see sama, marksism, aga see, kuidas kujutati, et kommunismis täiesti teistmoodi. Esiteks, see on, ta on tehnokraatia, seal igasugust robotid on, aga üldiselt see rügatakse. Töölisklassid on, siin mingisugust rügatud ei ole. Rügamist ei ole. Nii siis, see hästi tehnoloogiline ühiskond, looduse üle on täielik võit, nagu kirjutas Buunin, et üks revolutsiooniline madrus talle selgitas, et
Peterburi kohal, vabandust, siis oli Petrogradi kohal, teeme suure klaaskupli, et siis ei lund ega vihma, ega kõige eest oleme kaitstud. No kujuta ette, milline hea õhk on selles linnas kupli all. Aga see on selline unistus. Täielikud idioodid on võimul. Täielikud idioodid. No, nii. Aga kommunism on väga tehnoloogiline. Plus siia lisandub vene kosmism. Kosmismist ma olen rääkinud eraldi, aga kosmose vallutamine see ideed tulid vene paradigmasse 19. sajandil ja ei olnud mitte kuidagi seotud kommunismiga. Nikolai Fjodorov, selline ateistlik müstik. Idee selles, et põhiline idee, see on inimkonna ülesanne, et ärgata surnuist üles. Tam keemia ja füüsika meetodid äratama kõik surnud üles. Muidugi tal on natuke teistmoodi. Ta tuleb isasid üles äratada. Emadest ei ole juttu. Nii, aga no see on tema spetsiifiline seksuaalsus. Nii siis, äratama kõik üles, aga siis maa peal võib juhtuda, et on kitsas. Come on, kitsas. Terve kosmos on. Tuleb kosmost vallutada ja sinna ka meie kadunäki siis inimkonna ülesanne on vallutada kosmos. Fjodorov oli mitu õpilast, kuulsamaid oli, Mitšurin. Et me ei saa oodata looduselt ande, me peame võtma, me peame muutma loodust. Ja muide, tänu Fjodorovile, tal oli väga suur mõju. Enne kõike sellise intelligentsi ja rahvahulgast intelligentsi. Nagu terve Venemaa, kaasarvatud ka Eestis, oli täis meteoroloogilisi jaamasid. Ma mäletan, et oma lapsepõlvest oli Elvas mitmel inimesel lihtsalt Oovis meteoroloogiline jaam, Valgemetsas oli. Ja, sest loodus tuleb uurida selle. Ei ole niimoodi, et lähme seda kirvega kallale. Absoluutselt mitte, ma kõigepealt uurime seda. Nii. Ja ta väga soosis teadusi, enne kõike loodusteadusi. Kuna aega hakkab otsasama, siis ma ütlen, paar lugu Fjodorovist. Ta oli väga kihtmees. Ta oli Rumjantsevi muuseumi raamatukogu direktor. See oli suurim raamatukogu Venemaal, selles hiljem sai Lenini raamatukogu, nimeline raamatukogu, praegu see on vist rahvusraamatukogu Venemaal. Ta oli selle direktor. Ja ta teadis kõike. Üks kord, ma ei mäleta, kes see oli, aga üks palaruurija, võtleme maade avastaja, otsis seda põhjateed läbi Jaamere Ameerika poole. Ja siis tal oli vaja kirjandust. Ma ei mäleta, mis koha kohta, mis ei ole eriti kaardil. Ja siis Fjodorov tõi talle kõik raamatud, mis seal oli, aga täpselt selle kohta ei olnud. Aga Fjodorov tegelikult, ma võin rääkida, mis seal on. Ja ta rääkis. Ja see on hull vanamees, kui see tuli sinna, see täpi pealt, 100% täpselt. No, sellepärast, et Fjodorov... Ma kujutan, et ta arvutas välja teades kõik seda ümbrus. Ta on fantastilise mäluga, fantastilise mäluga. Ja suri ka nagu. Ta elas täiesti askeetliku elu. Aasta läbi käis samades riietes ringi. Ehk ta sai väga suure palka, aga ta jaotas seda stipendiumi nende. Mitte lihtsalt tudengitele, aga nendele, kes palju loevad. Ja ainult poistele.
No, siis enamasti tudengid olidki poiss. No vot, käis aasta läbi samades riietes, see oli eriti külm talv ja siis tema õpilased sundisid talle kasuka. Ta läks kasukaga välja, igistas, sai kopsu põlet ja kosu. Magas puu kirsti peal, ta ei olnud voodi. Terve elu sõi teed ja kuivikud. Nii, kus oli väga kõrge ametnik. Nii, kes oli tal õpilased? Mičurin ja Tsiolkovski. Tsiolkovski oli selline vene kosmonautika eesisa. Tsiolkovski oli ka õpilane Karaljov, kes oli vene kosmonautika isa. Nii, et see idee, et võib-olla on aeg hakata kadunukisi sinna kosmosesse saama. Nii. Siis veel mõned asjad. Kangelaslikkus. No, siin on nagu heaolu ja nii edasi. Aga see on karm, selline spartalik kasvatus. Ja mis on võõrandamine. Lapsi tuleb vanematelt ära võtta. Sest vanemad on vanad, nad on teise generatsiooni ja lapsed tuleb kasvatada vastavalt kõige uuematele meetoditele, mida need vanemad ei tea. Ja see on pidev protsess. Mitte ainult, et kord võtame ära, sest kapitalistlikud vanemad ja kasvatavad sotsialistlik lapsed. Aga võt ka nendel sotsialistlikutel lastel, kes saavad omakorda lapsi, neid tuleb lapsed ära võtta. Ja laste kasvatamine ei ole selline asi, mida võib usaldada inimestele. See on riiklik ülesanne, see maksimaalne võõrandumine inimestest. Kultuuriline revolutsioon. Uus kultuur peab kasvama välja lähtes kommunistlikutest ideaalidest, töölisklassi kultuurist. Hiljem Stalin muutis seda, aga sinna me enam ei jõua täna. Ja võib-olla lõpetan küsimärgiga seksuaalne revolutsioon. Võt seal arvamused läksid lahku. Reaktsiooniline Lenin arvas, et ei ole vaja mingit seksuaalset revolutsiooni. Ja üldse on vaja kasinust. See ei tähenda, et tal ei olnud armukest. Tal oli Ines Armaan, oli ta suur eluarvastus. Nii, aga lapsi tal ei olnud kumaan. Ines oli lapsed, aga mitte Leninilt. Aga Ines Armaan ise oli selline tulihingeline feminist. No mis ta ütleb, et on aeg? Ma ise näen kella, et on aeg. Tulihingeline feminist ja ta arvas esiteks, et abielu on iganed selline kapitalistlik institutsioon. Abielu on naise orjastamine ja üldiselt naisel on õigus, enne kõike jutu on naisest, naisel on need samad õigust nagu mehel. Et mees käib lõbumajas, naisel peavad olema ka sellist võimalust. Mees võib vahetada seksuaalpartnerit kas või igapäeva, naine ka. Aga Ines Armaan ei olnud suungi kõige radikaalsem selles mõttes. Oli Vene nõukogude diplomaat Kalantai, väga kuulus revolutsionäär, lesbiline ja või ütleme biseksuaalne võib-olla, sest tal olid erinevad. Ja tema ütles, mis see Leninile? Mis see seksuaalakt on? Sinu meeles on midagi seal pühad. See on nagu klaas vett ära juua. See klaas vett läks nõukogude paljudele nendele õpikutesse. Lent ei ole klaas vett. Ma ei tea, võib-olla klaas viina. Aga igal juhul see ei läinud läbi. Nõukogude Venema oli väga puritaanlik riik. Ja siin see revolutsioon hääbus.
Okei, aga me jätkame missionismiga ka järgmistel. No vähemalt veel ühes vestluses räägime sellest ja kuidas see Vene missionism mõjutab praegust poliitikat. Sellest räägime. Aitäh!